Tempé pakelem, ayam pakelem. Nah, mangkin, kedatan mangkin, kedatan. Pedaaran niki anu, sekarang ada pada mangkin kita kolom kedatan. Sabab selesai nanti. Halo, Mister. Bagaimana, Pak, kesan dan pesan Anda hari ini? Sini sangat ramai. Awas ombak, Pak. Ya? Ombak. Ya, nggak berani saya. Apa, mangkin mawali mangkin. Untuk tulung pacang murwa daksina. Mangkin élingang besik tuang-tuang. Jangan. Dua, tiga, dua, tiga, dua, tiga, dua. Hai, nyap, nyap, nyap. Sampun. Ring Pura Gua Lawang nalah sampun. Yén prade wénten pacang pamit ka Siwa, anu punia tuang-tuang, sadurung munggah, turun. Dagingane titiang lepas, titiang lepas. Yén pacang pamit raris, yén ten, raris munggah langsung dados. Dagingane mapamit ingkang pamuput, wau ring Gua Lawang sampun. Anak sané ngarep tunas titiang rauh kawantenang sareng sami laknang mapamiwah istri. Napi awanan, duaning bénjang wénten acara malih pisan, macaru ring Pura Jagatnata, maka miwah ring Belasing, pada masorong. Artinipun makadi irika ring genah payangan. Rauhnya bénjang semengan, lanang mapamiwah istri ring payangan semeng bénjang. Nah, titiang ring panitia, bénjang naler wénten yasa malih pisan, titiang ngatur panyida karyan ring Ida Pamuput utawi istilahnyané merti bujana ka margiang rahina bénjang. Ampun kénten, bebuan puput ampun. Sapunika sareng sami nggih. Bénjang rauh ring wantenan lanang mapamiwah. Nah, inggih aét mangkin nénten ragu, kénkén tiang mangkin, nah, kali atur titiang, wau, yén prabé wénten arsa kayun, pacang mamit ring surya utawi jiwa tuang-tuang rarisang. Yén ten, langsung mangkin unggahan. Ampun ngelah malih nggih. Ampun ngatur rahina bénjang, rahina mangkin, tunas titiang mangkin Déwa Hyang munggah sami. Punika. Nggih, menika lekat atur titiang. Temu. Tuh, nah, nyaman teka mani yo teka. Aneh kan makin nih. Jok kedua, anu.